Ha lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 8 nyi shiˉ peuˬ 3 nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 13 leh 14. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, a shaꞈ 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, pa haˉ haˍ kuiˬ 100 ceuˬ g'a hpu puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi miˬguiˬ lehˬ, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve pa haˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ taˍ ve awˬ peuˬ taˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh hawˆ suh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1916 hk'awꞈ htaˇ, USA America mvuhˇmiˬ Utah State hk'aw lo cawˬ ve Vanette k'oˆ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hpu haꞈ shaˉ kuiˬ ธนาคาร banˬ hpu htawnˍ teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ te tuˬ ve awˬ hoꞈ ha chi ve htaꞈ bvuhꞈ paˍ shawehˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ chi yehˬ chi teˇ yehˬ htaꞈ te ve awˬ liˇ kiˉ shiˍ te leh kawˍ tuˬ awˬ pon awˬ ha shawehˇ ve yoˬ. K'o, liˇ kiˉ shiˍ oˇ ve chi yawˇ geh lo gaˬ la tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ shiˍ ve chi 2 dollar hkawehˇ hk'e, 2 dollar hpaˆ naˉ, 2 dollar leh ngaˇ mvuhˇ hk'e ca coˆ ca toˆ ve pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, liˇ kiˉ shiˍ chi ma ma cawˬ gaˬ la tuˬ ve dawˇ nyi ve. Oˇ ve awˬ yanˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi le k'o, liꞈ feu kuiˬ post office le, liꞈ feu kuiˬ yehˬ hk'aw lo mawˇ feu ve chaw teˇ paoˬ le, naˍ naˆ teˇ paoˬ hehˉ k'o, 1 dollar leh 5 senˉ ehˉ le, 1 dollar leh 5 senˉ ehˉ USA, US dollar oˇ hk'e ceh tiˉ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, teˇ shiˍ ve aꞈ, liˇ kiˉ shiˍ teˇ shiˍ ve aꞈ, 1 dollar leh 45 pehꞈ hk'e hkehˇ ve law ceˇ. Chi pa taw, liˇ kiˉ shiˍ suhˍ shiˍ k'o teˇ htiˆ, suhˍ shiˍ k'o teˇ htiˆ te leh, liꞈ feu kuiˬ post office hk'aw lo te tiˉ te feu leh, liˇ kiˉ shiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui ve venˇ Vanette venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui chi liꞈ feu kuiˬ yehˬ lo te leh feu laˇ ve liˇ kiˉ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, hpu htawnˍ le ธนาคาร banˬ yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn yoˬ. Chaw yaˇ dawˇ nyi leh te ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi maˇ g'a ve, te maˇ g'a ve, te teuꞈ dawˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, meuˬ duˇ leh haˉ htawꞈ e ve k'o hk'e le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, taˇ dawˇ haˍ ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ kiˇ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve, tawˆ k'ai ve ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve htaꞈ g'a ponˬ tawˆ la ve hk'aw lo tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Ponˬ chiˇ veu laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi teˇ maˬ tawˍ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ htaˇ, k'awꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ. Hpaˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca maˇ g'a-oˬ. Caw toˇ tuˬ ve awˬ ti kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ te leh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ deuˇ e shaˉ e k'ai ve, zuhˆ e shaˉ e k'ai ve, lehˬ Moˉseˍ aꞈ deˇ ve hkanˍ ve, venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo suh tuˬ te ve k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, taˇ kawˆ le. Moˉseˍ chaw moˍ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ k'oˆ ve, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chaw moˍ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn k'o, chaw moˍ lonˉ kawˆ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ lo chehˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ lo chehˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'oˆ hk'aˬ ma ma ciˍ yanˍ ve, yawˇ hui hk'oˆ hk'aˬ ma ma te hehnˇ jaˇ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, teˇ pawˆ tawˆ la-oˬ ve pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ g'a k'o leh, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw kawˆ jaˇ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ. Chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, taˇ kawˆ k'oˆ ve yoˬ. K'o taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw taˇ kawˆ mehˍ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui mawˬ ve pa taw, shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve taˇ kawˆ k'oˆ laˇ k'o leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kawˆ ve chehˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve taˇ kawˆ mehˍ, taˇ dawˇ haˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh kawˆ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ pa awˬ e tehˉ k'awꞈ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve nyi ma k'a pui hawˉ lo chehˇ taˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ, taˇ dawˇ haˍ tehꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ g'a mawˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ dawˇ leh taˇ dawˇ haˍ tehꞈ, taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve le. Gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oˬ, maˇ heˆ k'o nyi ma yeˬ chehˇ te-o. Awˬ lawn k'o, deu sha te chehˇ ve, oˇ pawˆ hpaw-e tuˬ naˬ, chaw pawˆ hpaw-e tuˬ naˬ k'oˆ leh, chaw yaˇ chi awˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve, zuhˇ sha hpehꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na, teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ na, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yaꞈ daꞈ-e ve teˇ pawˆ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ yaꞈ daꞈ ve, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ g'uiˇ loꞈ la ve te laˇ k'o lehˬ, awˬ kaˬ lo lo chehˇ taˍ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ na, ngaˆ hk'aˬ ma meuˇ kaꞈ maˇ na, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'awˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkanˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ htaꞈ nyi mawˬ-a nyi le. Oˇ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui chaw kawˆ a laˇ dawˇ haˍ laˇ k'o, taꞈ iˉ maˇ chehˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te poˬ k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ, hk'aw hpawˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ leh, nyi ma kaꞈ zuhˇ maˇ cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui taꞈ iˉ chehˇ-oˬ, taꞈ iˉ chehˇ-oˬ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˬ. Cawˬ mvuhˇ hpe lo aˉ ceˬ lonˉ poˬ yaꞈ la laˇ k'o, g'aˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o chaw maˇ hpaw-e. Taꞈ iˉ gawˬ te leh oˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw lo, mvuhˇ hpu hk'aw lo yawˇ ve oˉ k'oˍ caꞈ keu leh taꞈ iˉ chehˇ-a ve. Taꞈ iˉ chehˇ k'o shu maˇ mawˬ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'o shu maˇ shiˍ-oˬ ve. Chi pa taꞈ iˉ chehˇ ve k'o teˇ ceuˬ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ-oˬ, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi pa taw, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ lawˬ-a ve le. Ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ-a ve, ngaˬ hui nyi ma gawˬ te chehˇ ve k'o chaw, G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui taꞈ iˉ maˇ chehˇ k'o G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ k'o G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'awˬ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˇ naˇ maˇ te, maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ dawˇ nyi maˇ hpiˇ dawˇ dawˇ tehꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ teˇ hkui chehˇ-a nyi. Shaˉ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a leh g'awˬ keu leh awˬ tcuhˉ hpuˇ k'o hk'a gaˬ shaˉ hk'a leh mvuhˇ haw hk'a leh g'awˬ keu leh hk'a leh g'awˬ tawˆ leh, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ nyi. Nyi ma gawˬ lehˬ te k'oˆ gaˇ ve a. Taˇ peuˬ taˆ tcuh k'oˆ ve, awˬ hk'aw chehˇ k'o peuˬ taˆ ve shoˍ shaꞈ ve chi ve aꞈ nyi leh, shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ baˬ lo chehˇ nyi ve hk'e nyi ma gawˬ lehˬ te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ jiˆ ve, ngaˬ hui hkiˇ jiˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ k'o maˇ hpehꞈ hk'a leh nyi ve yawˇ hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te jiˆ tuˬ le, awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve chaw, gawˬ lehˬ chehˇ leh tawˇ maˇ yaw yaw te leh g'a dawˇ nyi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo law nyi taˍ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le, nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ yaꞈ k'aw hpaw laˇ tuˬ ve tiˉ mehˆ, nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve, chi ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw choˬ kaˬ lo ceh tiˉ yehˇ taˍ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ law le. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, maꞈ chehˇ awˬ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo chi peu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ g'aˇ hteꞈ meuˆ laˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo goˉ lehˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ heˆ ngaˬ maˇ k'ai. Chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'oꞈ pa teˇ kaˇ hteꞈ tawˍ ve pa taw, ngaˬ hui a hoˆ tiˍ laˇ ngaˬ hui maˇ k'ai tehꞈ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha te piˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ leh co paˇ lo tawˆ e ve pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ ve, yawˇ hui tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ k'awꞈ hoˆ meꞈ daꞈ piˇ lawˬ ve hk'aw lo iˉ kaˆ k'a pehˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, shu awˬ ha te maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi jaw taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maꞈ bawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ k'o, laꞈ caˇ yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo ve cawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˉ daꞈ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, ti mi heh hko miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve pa haˉ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ hpehꞈ la ve pa haˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ponˬ tuˬ le. Chaw paˇ yuˬ leh oˇ paˇ htaˍ ve, oˇ paˇ yuˬ leh chaw paˇ htaˍ ve te k'o, ngaˬ hui peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ kaꞈ taˇ ca cuˇ, awˬ paˉ kaꞈ taˇ ca shawˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ le, taˇ kawˆ. Gawˬ-e chehˇ-oˆ, nyi ma yeˬ chehˇ te-oˆ. Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te hpiˍ laˇ tuˬ, te ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e daꞈ ve kanˉ te htaꞈ te piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ponˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ. Nyi ma gawˬ lehˬ te leh nyi ma yeˬ chehˇ chehˇ taˍ-oꞈ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ te hpiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ tuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh, miˬguiˬ awˬ lawn, ti mi awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpaw chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ma kanˉ g'a te tuˬ ve hk'aw awˬ pon kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ca g'a ve hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve yehˬ awˬ pon, ngaˬ hui vuiˬ taˍ ve kanˉ awˬ pon, k'awꞈ shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ g'a piˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a taˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ sheˍ, maˇ te k'o g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ awˬ pon te ve, ti ve sheˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ sha chehˇ ve, awˬ to awˬ suhˍ shehˍ ha chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ tanˬ leh g'a tuˬ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ hk'a lehˬ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a pu a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ htawˇ nyi ma maˇ i maˇ luˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ koˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh maˍ sha leh na yuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ miˇ ma htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ la peuˇ la ceuˬ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw a poˍ a pi htaꞈ daꞈ yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve daꞈ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ ve pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ te biˇ g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ nyi lawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teˇ nyi ma sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve co ha dawˇ, haꞈ g'uiˬ baˆ hk'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ haˍ awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ. Ngaˬ hk'a leuˬ yuˬ te luˬ, nehˬ awˬ hk'oˆ g'a kaˇ ve, hk'e te leh mvuhˇ naw jeˇ kuiˬ gaˇ ve, Yawˇ nyi ma puiˉ hk'oˆ, ngaˬ hk'a puiˉ a piˇ-oˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yuˬ tiꞈ taˍ ve, ngaˬ ve k'ai chaw ngaˬ chaw, a hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ taˍ. Mvuhˇ naw yehˬ kuiˬ maˍ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ ve co ha g'awˬ nawˬ jehˬ kuiˬ lo g'a peuˬ. G'uiˬ baˬ kawˆ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Kawˆ tuˬ g'uiˬ baˬ te, a g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve, Yeˍsuˆ hk'aw co co g'a jehˬ ve. Jawˇ